Uff, belai kheno dukho nango, tei belai kheno uanao. Aswk lekha kwrwng gwjarok si tini hai o tal sokya gyan hai khe wnglaiwi tongsio. Kisa su phemnani bangwi, phemnawi politics o phaiyani bangwi se omo hai wnglaiwi tongsio je Christian Tiprasa wngwi Christian khe ST cancel khainai rok hwnwi se rally khaiwi tongsio, kisa su phemnai politics khaiyani bangwi. Aswk asajaknai, aswk lekha rok kwrwng gwja hi tongjaknai rok si kisa chukni bangwi, kisa chuk rang, kisa chuk power, kisa chukni bangwi politics ni bangwi nijeni dophano se phalmanai jat hai tongmung si wngwi tongbai sio. Thikno rally o chini Tiprasa rok belai no borok kong, kubunni borok si cherep sibo, kubunni borok to phaisinai no, bo to support khaisinai no. Chini Tiprasa twtwi si tal soya gyan khe si loge sai tong ha, omo hai mudda rok no tisai tong ha, hwnkhe ba kubunni borok to loge nai no, borok to ang borok no to kuno wngjakya. But chini Tiprasa twtwi, nwng Tiprasa twtwi omo hai wngwi tong ha hwnkhe no belai no dukho nango. Tei oro jaga o rally bisingo phainai o je bura bura rok no le do, bura rok no le jephak palma kheno banwi phano tlang thangma o no. Tani male boni mindset kwtal uansukma liya bo bura rai thangna ha. But youths rok no sasi kisa masa nugo hwnkhe borok ni bagwi kheno belai ni kha khamo. Twma he uansukwi phaikha, kwtal kwtal hai se swrwngna kho tini hai o kaham hamya swrwngwi se chwng agok laima o. Hai pha se youths rok sale tani bagwi oro phai thang tongma. Belai borok no nugwi ang belai ni kha rio. Omo hai ja je Tiprasa wngwi Christian wngkha hwnkhe ST cancel ma khainai he. Jodi omo hai rok khe nwng mudda wngjak tong hwnkhe no tei kaisa kok sanwo Tiprasa twtwi nwng Hindu hwnwi nwng gosai tongnai nwngbo ST cancel ma khainai nwng. Tani hwnkha hwnkhe no Supreme Court clear khe sajak tongo je Adibasi tribal borok Hindu ya hwnwi Supreme Court clear khe sai rwjak tongo. Chwng Hindu singya, chwng tribal, chini own chini culture tongo. Bono lampra wathok. Khe nwng sak sak no nwng Tiprasa tei tribal twtwi se nwng Hindu hwn gosai tongkhe nini ST certificate bo cancel ma khainai nwng. Tamo omo? Nwng clear khe nwng politics thangni bagwi clear khe saiman tongo Tiprasa bisingo tini hayo phano je sak sakno Hindu hi gosai tongnai majority tongo hin de Christian no target rwi de nwng politics thangani muchuk hai de. Tamo omo? Chini hai si kami o nok kwrwi rok khe se bwsa phal tongmani rok se nuk tongna bwle. Omo hai crisis o sok tongwi botrok no si focus rwi issue khai botrok se NGO chalogwi help khai focus khaiwi bakhe ni income source khai rwmana su de bakhe rwmana botrok no se focus khai di. Biyang biyang oro kisa su issue swnai le twma ba? Twma ba? Nirok hai borok si, nirok hai aswk lekha gwrwng borok si, omo hai khe wng tong khe chini dophano nwng borok jaga tlangnani muchuk. Borok wng biyang rok tlang thangni muchuk. Pura bad bad khe nini phaida ni bagwi pura dophano phal pai sinai hai si bwle. Hakhe bagwi agok manwi ba. Takni youths, takni generation aswk bebukub liya. Agini borok rokno thwng phaima hano. Phiya takni generation no kono dino omo hai khe tak thwngma liya. Tak digital ni jug wng thangjak. Thung pore ni information, world information si kaisa click bai nai tongma. Aswk kheno hambai. Aswk kheno video mono share khlai bainai jate u je focus khainai boni oro bo sok lang thwng. Hambai. Love you.